Haleluya! Iqnan khawf meuq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav-ir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-eu zifnyir ghaq-ar navluf khawf nuisar uq luf laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Miqyaer nae aqdui-anr sheuqghae laf baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv-anr gui nae par dzawgeuf kar-eu arlawq. Aryamq kharjav ngae Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf, aryamq kharjav ngae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui, aryamq kharjav ngae Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a arlawq. Iqnan guilar-eu Jarlif ardeuv nga taq laer ngeur nar, Yaqkov yawhuiq 2, Yaqkov yawhuiq 2 yawzaq 26 mae arlawq. Tiqghaq lof gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Ghawrmawr-aq saflar maqanr nar shir-euq mae. Khoerlof-aer durni jan-eu jeq khawf maqmr maqshar nar yawshir mae laer aertaq nga arlawq. Yawqghaq navluf ghovshaw nyani Miqyaer yasiq tsawrganr bif luf-ur. Jarlif ardeuv heudeuv Kalizaq aqdui Kalizaq lafkhoer ghawqmya ghaq ja ja-aer smqshaq luf mae arlawq. Jan-anr maqmr maqshar nar yawshir mae laer. Yeqsur Kali jan nar kakhof-eu jeq jav mae, mr-eu shar-eu gar maqtaf. Yeqsur Kali jan-anr hageuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, mr-eu shar-eu gar maqtaf laer maeq-eu deuq hawr-eu, jan-anr maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-eu nyiq mur jawrlar taq-euq mae arlawq. Aqduimaf Kalizaq lafkhoer aqjeq gar mirnae khoerlof jawr nga laer ngeur nar, Jarlif-anr maqghovshaw nya-eu baqdanae, Jarlif-anr maqghovshaw nya-eu baqdanae heulof-aer nyiq mur jawr-eu mae. Tiqdeuq-aq nar teumirnae kakhof-eu jeq yani Miqyaer-euq zaq pyeuflarni maqbyav-ir daef-eu jeq yani yamr mae, yalaejae mae laer jan mae. Jarlif heudeuq ghoe deuq arlawq. Aerkhawf Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr yawqngaef-aer lafsawq biflaf-euq deuq-anr, lafsawq biflaf-euq jeq-anr, Miqyaer zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaq yaq-anr gaqdui dui mirnae yawqngaef-aer zaqmar bif le-euq gar jan-eu deuq-aq, Yeqsur-anr jan nae hageuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, kakhof-eu jeq-anr za mae, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae laer jan-eu deuq-aq, mr-awr shar-eu baqdanae kakhof jeq-anr za-euq maqnga. Mr-awr shar-eu baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-euq maqnga. Mr-awr shar-eu baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq maqnga. Mr-awr shar-eu baqdanae maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za maqnga laer jan-eu mae. Teumirnae iqnan Kalizaq lafkhoer nyiq mur jawrluf gar yamawr mae. Aqyuif nyir deuq aqjox ghovshaw taq maqsiq. Ghovshaw taq-euq deuq gharduq-aq maqloq-a. Aerkhawf maqghovshaw taq-euq deuq gharduq iqnan Jarlif ardeuv heudeuq-anr aqyuif nyir deuq-anr ja shaw naeq mawf mir-a arlawq. Yaqkov aqjeq ghae mirnae jan-anr maqmr maqshar nar yawshir mae laer aer-euq garkawv-anr ja shaw naeq mawf mir-a. Naqba tiq-aq, Yaqkov sanqbof aqgeu yaq-anr bof laf, aqsurghaq-anr bofnaeq laf laer ya dzawgeuf mae. Yaqkov heu sanqbof heudmq bofnaeq ghaq, Yeqsur-anr janlar ghaq-euq tsawrhaq, kakhof jeq-anr za ghaq-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq tsawrhaq, maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za ghaq-euq tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrmuiq tsawrshawr pyeuflar ghaq-euq deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof pyeuflar-euq nyir deuq-aq. Aqmeq. Kakhof jeq maqya-euq Yeqsur maqsiq nya-eu deuq-anr bofnaeq-euq Jarlif maqngeur-a. Jarlif heudmq-aq, Yaqkov aqyawf-euq yaeq caer aqyawf nae noeqtaq duq, aqyawf nae noeqtsov-awr aqyawf nae arpyar taq-awr, arpyar daq-ar nae bof-eu ghaq, yawqgar navluf caevghawq caevghaer taq-euq zaqlanr 12 ghaq-anr bofnaeq-euq sanqbof mae arlawq. Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 1-anr duimaf haw kar-eu. Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 1-anr jawr boftaq nga. Ngar-aq Miqyaer-euq, ngar-aq Miqyaer hawr-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqkhav Yaqkov ma. Ghawq-ir ghaer-ir-euq tsawrjeuq 12 jeuq-anr sanqbof heu bof-anr le-euq ma. Nawmaf dawqtawvluf khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aerkeuv mawf-eu-aq, ghawq-ir ghaer-ir taq-euq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr bofnaeq-euq sanqbof-a. Yaqkov heudmq-aq, Jarlif yawshuif lafkhoer bof baebae-euq dmq pyeuf mae arlawq. Jarlif jawrnymr jawr-eu deuq-aq ya siqnya taef-a arlawq. Maqaer khawf, maqjawr-eu deuq gharduq loq mirnae aerkeuv ma arlawq. Jarlif jawrnymr jawr-eu deuq-aq, Yaqkov sanqbof-aq, Jarlif yawshuif lafkhoer bof baebae dmq mae laer siqnya mae arlawq. Jarlif jawr haw-eu deuq-aq, maqjawr haw-eu deuq maqsiq nya arlawq. Aqjeq ghae mirnae bof baebae nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav lafyaq-anr tafsaef-aer nae tuqpanq-anr ghofdaef lar-awr, 40 nan jawr nar, zaqlanr deuq naeq-aer ghawq-ir-awr mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Yeqsur ghofdav ler-awr 10 nan nar, Yawsanr Miqyaer mirtsaq khoertav yaf le-euq mae. Yawsanr Miqyaer mirtsaq khoertav yaf le ngaejawr-aq, zaqlanr deuq-anr 120 ghaq jawrgar Yawsanr Miqyaer saevdav lef-awr nae, arlawq, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu deuq ngae, guiqlanq dawq maeq-eu deuq maeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu deuq jaceuq, lafsawq ghawqmya jeq yurlef-awr nae zaqlanr deuq-anr bif-euq mae. Arlawq, Yawsanr Miqyaer khoerngae nan-anr nae daq nar, Yeqsur Kali jan-eu tsawrhaq deuq tiqnan sar tiqnan myaqlar baerlar myaqlar baerlar myaqlar baerlar-eu baqdanae, naef saqdaq ghawqmya jeq ghawqmya kawv-anr nae Kalizaq deuq-anr lavbyov laer, Kalizaq deuq-anr lavcawv laer, Kalizaq deuq-anr lavsaef-eu laer, tsawrganr-eu tsawrhaq ghawqmya-anr tserdov tserdov-aer heulof-aer bijanr-euq mae. Arlawq, arnan Pawrluv laer aer-eu teughaq khawf, naef saqdaq nae zmq gar keuq ler-euq mae. Aerkeuv mawf ghaq naef saqdaq maqngeur khawf, mirtsaq khoertav-euq yawshawr khof yawhuiq deuq nae zmq-eu tiq ghaq-anr keuq mae. Pawrluv aqmaf Kalizaq-anr saef mae, Kalizaq-anr nyaef mae arlawq, Kalizaq kharjawr khar aqyaer yur mae arlawq, nyaef-anr tawq-awr dawv-eu mae arlawq. Heulof-aer ghae-eu aryamq lafkhoer, Yeqsur Kali ghofdav ler-eu myavmawr dawrni mawr-euq deuq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq, 12 ghaq khawf tiq mur jawr, 70 ghaq khawf tiq mur jawr nga. Khoer maqngeur ghawqmyani jawr-a arlawq. Yeqsur Kali ghofdav ler-awr Yawsanr Miqyaer zafkale ngae, 120 ghaq jawr-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf aqcawq saeflar-eu baqdanae, aqcawq nyaeflar-eu baqdanae, aqcawq khaeqlar-eu baqdanae caevghawq caevghae jir-euq mae. Khoerngae, Yeqsur-aq kakhof-eu ghaq mae, Yeqsur-anr jan nar kakhof-eu jeq ya mae, Yeqsur jan nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae, Yeqsur-anr jan nar iqbax buq-ir mae, siqbur lanma-anr maqpar ya ir-a laer maeq-eu tsawrhaq maqjawr ni pyeuflar-euq mae. Teu-eu baqdanae Yaqkov sanqbof heudmq yabof-euq mae. Yawqha nar ghovshaw nya dur-a lawq. Yawqha nar khoertav ghovshaw nya-eu guiqlanq deuq Miqyaer bifluf. Teumirnae iqnan garkawv-eu kawv, arlawq, Yaqkov aqsur ghaq-anr bofnaeq la, aqjox ghae deuq-anr bofnaeq la, aqgeu ngae bof la, siqnya nar, Jarlif ardeuv heudeuv caw paer pyaer maqlof-a. Yawnymr nymr laer uqdzan ya cuf nar, aqdui Yeqsur Kali jan-anr kakhof jeq-anr zaghaq-euq tsawrhaq deuq, maqbyav-ir daef-eu jeq zaghaq-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq bimr-eu laer Yaqkov noeqtsov taq-awr nae arpyar daq-awr nae bof Jarlif ardeuv pyeuf mae. Kakhof jeq-anr maqza-euq deuq yamr yashar-eu garkawv maqngeur-a. Kae, yawjeq majeq, siqyoeq tiq nuir-aq, arlawq, maqka ni jav nar yawshir-anr maqdur-a laq? Yawshir-anr dur mae, arlawq, maqka nar, arlawq. Aerkhawf siqyoeq khoer nuiyur nae ka-ir nar daeflar-eu mae. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar taq-euq deuq, Yeqsur Kali-anr janlar-euq deuq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq, maqmr maqshar nar laer aermawf-eu ghaq, Yeqsur-euq garkawv maqmaeq nar, Yeqsur-euq garkawv maqja nar, arlawq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu sarkir maqbi dovlar nar, Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu sarkir maqbi dovlar nar, yawshir-anr dur-a laer aerkeuv mawf-eu Jarlif ardeuv pyeuflar. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir deuq-anr garkawv heu aerkeuv lar-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Kalizaq mur lafkhoer, aqduimaf Kalizaq lafkhoer nyiq mur maqbi jawr mawf nya, arlawq. Yeqsur jan-awr nae hageuf nar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za mae, mr shar-eu jeq-anr maqtaf laer aer-eu heu-aq, maqjan lar-euq deuq-anr, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq-anr yamaeq-eu mae. Tiqdeuq-aq nar mr-eu shar-eu laejae laejae, arlawq, Miqyaer mirkhanq le laejae mae. Tiqdeuq-aq nar haeq heugar juqbuqliq bae pyur-eu myav dawr-eu, uqduq tanqnymr tsawrhaq tsawrhaq pyur-eu myav dawr-eu, heugar khoerlof damq laer pyar pav-aer khoer yur nae mq khoertav le-eu laejae-eu jawr mae, arlawq, mr-eu shar-eu khoer baqdanae. Khoer baqdanae Miqyaer mirkhanq maqya jawr-a, arlawq. Khoerjeq mr gar, khoerjeq mr laer boftaq-euq maqngeur-a ha Yaqkov-aq, arlawq. Maqya mr-a lof-aer nar yamr mae, arlawq. Aqduimaf Kalizaq pyeuflar-euq deuq, aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq deuq, aqduimaf kakhof jeq-anr zaghaq-euq deuq, aqduimaf maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr zaghaq-euq deuq yamr-eu gar pyeuflar, arlawq. Teumirnae iqnan Jarlif ardeuv deuq-anr ghovshaw nyani, garkawv heu-anr aqnyir deuq-euq maeqshi ja shawrlar-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Aryamq-anr yatae baqdanae, aryamq nymr nymr laer ya aer baqdanae, maqaer kuf maqaer byan jir-eu deuq yawqghaq navluf, arlawq, yawqjeq navluf, aqnyir deuq-anr bae tanqsar ma, arlawq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf.